Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman semua, ketemu lagi di channel Ibu Fatih Farid, channel yang membahas tentang kehidupan, obat-obatan, dan review produk yang baru dibeli dengan harga terjangkau. Di video kali ini kami ingin menyajikan tentang ramuan untuk obat batuk berdahak. Obat batuk berdahak yang biasanya lama sembuhnya bahkan malu kalau didengar sama orang ya teman-teman. Oke, sebelum lanjut seperti biasa teman-teman, tolong bantu dengan like dan subscribe terlebih dahulu ya teman-teman. Terima kasih sebelumnya. Oke teman-teman, ini bahan-bahannya untuk obat batuk berdahak ya teman-teman. Saya sudah mencobakannya. Sebelum saya kasih tahu teman-teman, pastinya saya sudah mencobakannya terlebih dahulu. Yang terakhir saya menggunakannya untuk anak saya yang umur 1,5 tahun, karena batuknya sudah terlalu lama, sudah lebih dari 1 bulan batuknya tidak berhenti dan sudah banyak obat batuk kimia dikasih. Jadi saya berhentikan obat batuk kimia itu, jadi saya kasih dengan ini lagi. Ini bahannya teman-teman. Tentunya batuknya sembuh atas izin Allah juga ya teman-teman. Ini semuanya bahan perantara saja. Yang pertama adalah asam atau jeruk nipis, septu madu, septu ada kecap manis ya teman-teman, air, dan sendoknya. Untuk cara yang pertama, asamnya sedikit saja teman-teman. Asamnya kita peras di sini. Asamnya kita peras ke sini. Ini teman-teman. Baru dikasih kecap sedikit saja ya teman-teman, sedikit saja. Nah, ini baru dikocok ini seperti ini. Ini diminumkan hanya sekitar 1 sendok makan aja, 1 sendok teh ini aja teman-teman, karena ini dia asam dan kecap. Tentunya dimakan atau dikasih sebelum sesudah dia makan teman-teman, supaya perutnya nggak sakit. Dan ini saya kasih sama anak saya itu 2 kali sehari, pagi dan malam. Alhamdulillah batuknya sembuh. Tapi ini dikasih tentu kalau untuk anak-anak tentu sudah umur 1 tahun lebih deh. Kalau bayi jangan teman-teman. Apalagi kalau untuk kita ini, saya selalu minum ini teman-teman. Alhamdulillah batuk saya hilang. Yang kedua adalah, kalau nggak mau dengan ini, tentu dengan ini. Yang kedua adalah diperas ke sini. Ini air hangat ya teman-teman. Air hangatnya kita peras ke sini. Kita kasih madu. Madu sekitar 1 sendok atau 2 sendok paling banyak ya teman-teman. Madunya sudah hampir habis tapi masih bisa digunakan. Kasih madu nih. Diaduk sampai rata. Ini seperti ini jadinya teman-teman. Seperti ini dia. Ini baru diminumkan pada anak. Ini air hangat dikasih. Ini sangat bermanfaat sekali. Asam memang, jeruk nipis itu memang sangat bermanfaat untuk sangat banyak manfaatnya untuk tubuh kita. Itu sudah obat turun temurun itu, dan warisan dari keluarga gitu.
Kalau madu juga banyak manfaatnya, air hangat juga begitu. Tapi kalau kecap itu sebenarnya manfaatnya hanya untuk apa? Menghilangkan rasa asamnya, karena ini kan asam sekali, jadi ditambah dengan kecap supaya tidak terlalu asam ya teman-teman. Ini teman-teman, ini ramuan untuk obat batuk berdahak. Biasanya saya minum ketika batuk berdahak. Kalau untuk saya nggak pernah minum obat kimia. Kalau batuk berdahak saya langsung hanya asam dan kecap ini saya kasih untuk saya sendiri. Kalau untuk anak tentunya ini dulu yang saya kasih, karena madu juga bermanfaat untuk tubuh, air hangat dan asam. Ini asam, madu, kecap, air hangat. Silahkan dicoba teman-teman atau ibu-ibu sekalian yang mau menghilangkan batuk anaknya atau batuknya sendiri. Kalau batuk berdahak itu kan sampai didengar orang malu kita, makanya berusaha untuk menghilangkannya. Oke teman-teman, terima kasih sudah mengikuti video saya. Semoga bermanfaat untuk teman-teman semua. Semoga bermanfaat. Semoga bisa menghilangkan batuk anak-anak ibu-ibu semua juga. Obat penghilang batuk berdahak.